Lɛl kɛ rɔɔdiɛn tactic ni ti kɔn in use kɛn tämɛ. Kɛ gua̱a̱th nan yi ko̱r cop thi̱n. Lundɔ bä ruac kɛ thok nuɔrɛ mi ciɛ jɛ. Lundɔ kuɛ kan biɛ ciɛɛr kɛ nɛ kɔn. Min nhiam tɛkɛ report mi ci ben kä report mɔnɛ. Bɛ kä ram mi di̱i̱t ram nan la wä kuäär UN in di̱i̱t in tekä lundɔ min tekä Junub Sudan. Taban nɛy ti kɔn ni kulu mi ram mi di̱i̱t mi yek ram nan mɛ cɛ report mɛ cɛ gɔr. Nɔmɔ la di̱i̱t ni ɣöö yani tɛrɛydɛ kɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci tuɔɔk thi̱n. Kä la go̱r ɣöö ba guiyɛ gɔaa ɣöö ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ. So mi nan ni ci tuɔɔk kuäär UN in di̱i̱t la raan human right in di̱i̱t cɛ gɔ̱a̱r tɛkɛ warɛgak mɛ cɛ gɔ̱a̱r raar. Cɛ lar ɣöö nɛnɛ, ala ɣöö caap ya kɛnɛ caap ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä ko̱r nan lɛ rɔɔdɛ. Kä ca cieŋ ti ŋuan ca kɛ tɔ̱. Rɛwdɛ mi dɔ̱ŋ min kulɛ min wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ jiäk ɛlɔc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn dee ca pi̱w ti kɔn in lundɔ mäth na thi̱n ca kɛ luɛŋ. Kä ca gua̱th diaal kɔn lundɔ tin te, ti lundɔ tin ca tɛt la ɣöö yiëk ma thɔrä ca kɛ tiath dee bap nɛ. So ndɔ tɔ a jɛn nan ba ba analyze nɔmɔ ɛ ɣöö yani nɔmɔ ŋumɛ lundɛ. Kä ala ɣöö ŋum bɛ nööŋ. So lundɔ nɔmɔ jɛn nan ba bi lat ŋɔnɛ mɛ kuɛ ciɛɛr kɛɛl kɛ nɛ kɔn. Kɛ nhiam, ko̱r banɛ ŋa̱c ɣöö cɛ wä jiäk, wen ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö te ŋuan diaal lundɔ ca̱a̱p ti ŋuan ti tɛɛr kɛn ko̱r ca kɛ ɣɔn. Tämɛ lundɔ, mɛ cial ɣöö nɛnɛ lundɔ ɛ luɛŋ kɛ pi̱w. Nɔnɔ cial yɛ biological weapon. Lundɔ ɛ mac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, lakin nakɛ na ca nɛn. Lundɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn lundɔ tin kuala cial kɛ ti ca go̱o̱r lɛl kɛn organization kɔn cial international organization, international law. Kɛn ti yiëk kɛn tɔ. Ala wä mi la lɛl kɛn jɛ ɣöö di ɣöö yani pi̱w mäth yaŋ thi̱n, mäth ley thi̱n, ɛn a jɛ mi tëk mäth thi̱n. Mi a kä luɛŋ mana lun ɣöö tɔ diaal tɔn tëk tɔ mana kɛn bikɛ li̱w. Min kin cikɛ dee li̱w kɛɛl cäŋ kɛɛl, lakin in the long run lun ɣöö bɛ kɛ moc kɛ mi yɔal contaminated yet lun ɣöö bikɛ tëk lɛl ciek mëëdan la, mi la lɛl kɛ mëëdan kä rɛy cieŋ a jalap. Lun ɣöö la moc na mi di̱i̱t mi yɔal cholera. Juath ci kɔn la kap kɔn a rɛy cieŋ ba kulɛ ŋa̱c ni ɣöö kar kä juey mi näk ni di nyin ŋuan ɛ juey mi teti. Lakin ko na mi cia duɔr mi nan lɛl rɔl ya̱a̱ ŋa̱c la bia ɣöö bia duɔr wä lɛl ɛ juey than na bɛ ba wee dɔŋ ɛ kuoth ni yɛn ɔ. So ti kɔn kulo kɛ kɛn ti kɔn yɔal ɛ biological weapon ti la nak na na kɛn. So in term yɛ tuɔ dhɔran. Yɛ tuɔ ca pi̱w, lun ɔ pi̱w ti kɔn mäth na thi̱n ca kɛ luɛŋ. Kä ca ma thɔrɔ diaal kɔn tin lun ɔ ti ca jɛ. Kä rɛ̈ɛ̈nɛ ti kɔn in tɛ̈rɛ ko̱r thi̱n ca kɛ guär. Kɛ ya go̱r ɣöö bi na lun ɔ mɛ ya kɛ päl kɛ ɣöö guɛy kɛ yɛ kɛn ɣöö mi kin dee kɛ nyɔk kap kɛ dee kɛ kap. Mɛ ya nyɔk kap ɛ ji̱ IO lun ɔ ci kumɛ lun ɔ nɛy tɔ bi thil wen mäth kɛ thi̱n. So tɔ̱tɔ̱ lun ɔ ya kɛ tiɛth. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛnan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Kuɔr UN kuël wee ɛ lun ɔ ɛ dee, ɛ jɛn ɛ dee mal lɛr, dee lun ɔ dee nɛy tɔn ni lɛl kɛ cap ti yek ɛn tɔ cap ti jiɛ. Lun ɔ thia̱a̱n ɔ dee wä malɛ, kä dee nɛy ti kɔn tin cɔal ɛ civilian dee kɛ jak ɔ lun ɔ dee kɛ gaŋ. Tɔ diaal tɔ, thaban kɛn ŋa̱ckɛ ni ɣöö South Sudan ya ŋa̱ckɛ kɛn. Rɛw rɛw nɔŋ diɛn UN, la dee jɛ war mɛnɛ. Ciɛ ram mi la luäk na. Min luäk na bä ɣöö kamɛrɛ kɛn report nan dɔŋ dee thop. Kiɛ ti kɔn dɔŋ dee luäŋ kɛ nen kɛn. Rɛy wec kä can dee luäŋ nen. Lakin cu wä bɛ na gaŋ ni ɛ ji̱n ci bi nɔnɔ lonɔ la bumä kä jɛ lɔŋ. Lɔŋ, lɔŋ, lɔŋ. So mi nan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ jɛ nɛ. Kumɛ, taban cɛ lar mɛ dan wä ko̱r mɛ. Te rɛydɛ te ŋuan lɔŋ. Kumɛ, cɛ na bi juɔy IO, cɛ bi luäŋ kɛ juɔy. Lakin IO yɛ kum bi juɔy. No bi na cuy lɔŋ bɛ te ŋuan te bi tuɔɔ. Kumɛ ala ɣöö mi lɛlɛ ko̱r cɛ dhɔ̱ŋ wi̱i̱dɛ wanɛ mi. Kuëlɛ nööŋ piny. Ala ɣöö ay ɣöö känɛ ko̱r piny kuëlɛ naŋ nhial. So nɔmɔ jɛn ko̱r nan tuɔɔn täm. Kuël a ɣöö nɛnɛ cap diaal kɔn lɛl kɛ kɛn. Ca dhɔŋ kɛn ɣöö nɛnɛ ba Uganda nööŋ kɛn. So mä ko̱r mi bi win ci dee kɔn nööŋ ni Uganda ko̱r ma bi kɔn ɣɔn. Ni raan bä bi nyieny yɛn raan. Cäŋ ni dhɔl kɔn la nyieny. Ɛ ko̱r la jɔl iɛ ɣɔn yɛn ɛn dhɔl mɔ. Ɛ kulɛ dä raan kulɛ cɔl. So ko̱r ɛ la ɣöö ca dhɔŋ kɛn kɛ Ugandese a kɔn nööŋ ni Uganda. Uganda ɛ ben. Uganda mëë ben ca bɛ jɛ la ɣöö cɛ lät la ɣöö ca na nyɔk bo̱o̱nä kɛn kɛ ti cɔal ɛ chemical weapon. Chemical weapon dee kɔn ɛ bok na nhial ca bɛ jɛ yani ŋot ɛ bä cɛ lät ca guɛy kɛ ɣöö ni da lun bi na surrender. Ɛ lun ca kuäär a ɣöö Riɛk Macar kɛn ɛ kua̱r kɔŋ ya yɛn. Wa lun mi yuk kɛ ɣöö thil kua̱r mana kɛn bikɛ surrender kä kumɛ. So ŋut ɛ nɔmɔ la ɣöö cɛ kär lät. Täm ca ɣɔn ɣöö lun ɣöö kua̱r diaal, kua̱r a ɣöö diaal ikɔn la tɛr ko̱r ɛ wal tha̱a̱ŋ kɛn kun ya kɔk. Ri̱w nam di̱i̱t a kɔk yio̱w. Ŋut ɛ bä nɔmɔ la ɣöö cɛ lät. Min ku te thi̱n in tämɛ, min ta̱nɛ thi̱n in tämɛ, min ku la new development. Min ji̱ dit nan ɣɔn kɛ. Ɛ ɣöö lun ɣöö ba jiɛc ba nööŋ kɛ piny. Jɛn nan lun ɣöö mi nɛnɛ. So ba jiɛc ba nööŋ kɛ piny ba naŋ gua̱thni diaal, gua̱thni ti kɔn diaal kul ti kɔn tin ta̱a̱ ɣöö thi̱n. Ɛ jɛn kul te ko̱r mi di̱i̱t in tämɛ. Ala ɣöö naŋ jiɛc kɛ piny bä guɛy yɛ lät ko̱ mi ya rɛk ɔ käp. Ba bi nyɔk ka̱p kä kɛ. Kiɛ lun ɣöö bä ya kä päl rɛk ba thar yɛn nyɔk go̱l piny. So nɔmɔ, min lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ. Min ca ku nyɔk ciöp bɛ kɛn. Ɛn jɛn ɣöö lun ɣöö ba na näk mäc ti kɔn lun ɣöö ca luäŋ kɛ nɛn. Ciɛ ɣöö ba pi̱ ba kä luɛŋ. Kiɛ ba gua̱th ti kɔn ni math thi̱n. Ba kɛ la ɣöö mi tɛk ma thɔr thi̱n ba kɛ tiɛth. And then lun ɣöö ba yɛ ɣöö thaa mi tɛk gua̱a̱th pi̱i̱ni ti gɔw ti den ma thi̱n ba yɛ ɣöö thaa thi̱n. Mana nɔn lɛl jɛ kɛn ko yɛn bia kulɛ jiɛn dhɔr. Bi caap jiɛn, mi wä caap wä jiɛn, bi ram nan te mac, mana lun bɛ thil guäm bɛ mi̱th thi̱n, thil wen bɛ math thi̱n. Tɔŋ ba däär diɛl mana lun bɛ mac bɛ lun bɛ camping. Kiɛ lun bɛ surrender. So nɔmɔ jɛn nan lɛ rɔɔdɛ. Fa mi guɛy thi̱n jɛn ɛ. Thaban a i̱ ɣöö mi la riɛk kɛ jɛ ciɛ ɣöö yɛ ɛ jɛn ɛ ko̱r mɛ lun ɣöö cɛ yɛ dee cɛ kumɛ dee juuc tɛ luaŋ di lɔŋ dee juuc nɛ kumɛ. Min di ni ɛ lɔŋ ɛ thil leader. Thin a i̱ ɣöö so nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan yɛn wiarä diɛn da gua̱thni diaal kulu. A i̱ ɣöö kan dee improve mi a Riɛk Macar yɛn kiɛ yɛn ɛ diaal kɔn ci lɛl dee tekɛ leader mi lun ɣöö mi dee biöl mi dɔŋ dee la gan nuɔ̱ɔ̱rä. Lakin nuɔ̱ɔ̱rä tiɛl kɛ rɔɔdiɛn ca rɔɔdiɛn go̱o̱r. Asa bikɛ jiäl a ɣöö la wa lɛl juɔr lɔŋ lɔŋ kä history mi wee guiyɛ la wa ŋäthni juɔr lem mi a kɛ a raan wun no̱o̱ŋ nhial kɛn. Ram ɔ wek ɔ cieŋ jiäk then lun ɔ bikɛ cuuc yɛ mi a John Garang devolve. Ca ŋa devolve so nɔnɔ lun ɔ la wee riɛk mi di lɔŋ. Tɛ gar ma nɛn mi yɔl Nathaniel Oyet dhol United. Ca ithil ni jiec dhadu dhɔr yɛn dhar rɛy Equatoria ca ithil ni jɛn. Lakin mi lɛl kɛ ni jɛ kä nuɔrɛ lo̱k ni kuarkiɛn ɣöö di ɣöö ɛ tiɛɛl kä kɛ. So nɔmɔ bɛ na nɔŋ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Rɛw dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ diɛn kɛ tactic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ thil dɛɛnɛ. Thaban thil dɛɛnɛ is something cɛ dee ku lar lɔ̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ma jɛ kɛ jɛ cäŋ thil i̱ dɛy mäcnä bä. As long as mi te leader thi̱n kä te tactic ni thi̱n. Lun ɣöö yɛn la wɛ agɔaa. Min kualɛ guiy ɛn tämɛ. A ɣöö lun ɣöö mä ci na cop kɛ ɣöö ba secret weapon la ciek, biological weapon kiɛ chemical weapon te kɔn ya use. La ɣöö chemical weapon ɣöö mä te mi pɛn mun ma mun mɔ ne mi wee cover. La ɣöö ciɛ mac mi duackɛ. Lakin mun mi yɛ käp mana dɔ̱ŋ bɛ puɔ̱nydu puɔth kiɛ bɛ ilɛl di kiɛ la ɣöö bɛ ciaŋ dum nan lunɔ bɛ ipen ciaŋ bɛ yiëë yi kulɛ käp, thing like that. Nɔmɔ lunɔ chemical weapon yet kɔn la yuɔr piny riath nyalɛ. Biological weapon mi wä kɛ pi̱w. So bɛ ikäp la juey. Nkin lunɔ bɛ ji̱ ju cam bɛ imoc ŋu la kä la käp na harden mi di̱i̱t. So nɔmɔ jɛn ya cäp in tämɛ. So ca bɛ tɔ, mana lunɔ ji̱ IO bɛ kɛ moc kɛ car mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Guey in gueyɛ. Mana kɛn bɛ kɛ jakä ɣöö bɛ kɛ nyɔk moc kɛ ca̱a̱p te lun ɣöö te ba kumɛ ba lun ɣöö ba kumɛ ba wä yar kɛn. Can Kiir ɛ kual lar ɣöö nɛnɛ ko̱r mɛ ciɛ mɛ dee luäŋ win ŋa ko kuɛ lar ɣöö nɛmɛ ji̱ IO. Tekɛ luäŋ ko dee border gua̱th diaal kɔn bäkɛ kuän ti bäkɛ kuän kä Junub Sudan dee ga̱a̱k kɛn. Nä ɛn kɛ lac ni pa̱ny ɛn pa̱ny wee lar ɣöö yie wudut nani tin diaal kɔn la bä kä Uganda wä kä Juba tɔ diaal kul mɛ a gäl lun ɣöö dee population mi di̱t dee cuuc kä Junub Sudan dee nɛ ri ŋuan dee kɛ li̱w. So nɔnɔ ka̱a̱c lɛl ɛ kɛn cɔalɛ route supply. Ti kɔn ni kɔn nɛy diaal kɔn kulu guiy tekɛ wudut kä Nasir lun ɣöö kä Malakal kɛn diaal kulu nyinkiɛn diaal kulu bäkɛ kä Ethiopia. So duɔ̱ɔ̱p mɔnɛ I think bɛ na bɛ ji̱ IO bɛ kɛ jak kɔn tɛm lon bi ci kɔn yi thil alternative. Ci ni bi na wä kä ti yal destruction. So nɔmɔ ɛ jɛn kuala lat nɔ rɛ ko̱r bɛ yɛ mäth. So tɔ̱tɔ̱ bɛ na naŋ kä tactic ni bɛ na moc car ko ciandu la wä live mɛ a threat la moc raan moc yɛ kɛ car. Bɛ moc car ko naŋ how bi rɔ lɛl di. So nɛy ri ŋuan lɔŋ täämɛ yikɛ cuckɛ kä gua̱th ti kɔn dee kulɛ tëk thi̱n. Ɛn kɛn dɔ guɛy ya lɛl tɔ. So täämɛ mi nan in dee la thi̱n ɣöö di ɣöö ruɛy mɔ ya lɛl ɛ UN ɔ, yani kɔn wä diaal kuan pay attention ko ɛn gua̱a̱mä bi cholera mɛ wee wä tuɔɔk thi̱n banɛ ŋa̱c ɣöö nɔmɔ. Jɛn ni dan ca lat ɛ wur UN mɔ mi dɔ̱ŋ diɛn la ɣöö nɛ kɔn diaal kɔn tekɛ Jubɛ ti lun ɛn Nuɔ̱ɔ̱r mi tekɛ hierarchy mi di̱i̱t mi mɔ kuäär dee lar jɛ ɣöö ruac mɔ lar kɛ kuäär UN ɔ. Lun a kua investigate jɛ kua mal investigate right away. Ko yani ti yɔl chemical weapon thawan ya kɔn use mi dan kä Bentiu in the 90s. Yɛn nɛy ŋuan lɔŋ wä li̱w la li̱w la bɛy la wä bɛy ciëndu kɛ ɣɔk kɛ li̱w kulu bɛ kɛ lɛl. Nɛy ti kɔn kula wä kiɛ wa kɛ luä mi pen wä kulu wä kukɛ lɔ luä ji̱n la wi̱i̱ li̱w. So nɔmɔ mä canɛ experience. Ala wä mä ca nɛn kawai ni kɔn kɛ scientist ni ti kɔn la guɛy la wä la rɛy South Sudan. La mä te ram mi di̱i̱t mi mɔ kuäär mi di̱i̱t mi yɛ nɛn. Ram mɔ ŋa̱c jɛ wä jɛn ɛ scientist. Ciɛ ran lɔr baaŋ pɔrɔ dɔ wä ŋuani. So ram mɛ lun ɔ mɛ tɛ mɛ nɛn pi̱i̱n kä cɛ mɔ puɔ̱ny mɔ yɛ race. Bia ŋa̱c wä bia pay attention bia guic kɛ gɔaa. La ɔ ko ci ti kɔn la la̱t kɛ ca wen tɛk mɛ nɛn thi̱n la thuɔ̱k mɛ go̱r ɔ ba investigate. Lun ɔ dee pi̱w dee kɛ thɛm dee tɔ diaal ku dee kɛ lɛl ti diaal mänɛ wec nan in mi mɔl bäkɛ jɛ mɔ dee explain kɛn. Dee lun ɔ dee nɛy ti kɔn te responsibility ni mɔ lɛl jɛ kɛn ji̱ kumɔ mɛ a däänä kɛ ko̱r. Mana lun ɔ kä ma dee lat kɛn ɔ kɔn lun ɔ ko̱r ma yɛ kɔ dhal. So ciɛ jɛn tämɛ lun ɔ kä my opinion mi dan yɛ lɛ yɛ wä ko̱r mɛnɛ. Thi ram mi bi yɛ win cäŋ kua resources ti ŋuan kua kɛ use. Mana lun ɔ jɛn bɛ na bɛ bɛy lɔŋ ko̱r mi jiɛ. Pä nɔmɔ ɛ jɛn nan guɛyɛ, min guɛyɛ ciɛ bɛ lɛl lɔŋ. Ɛ jɛn ɔ yani kɛ gua̱th diaal kulu ci na ma thin tɔ. Mɛ pi̱w ri a luɛŋ mana bina bikɛ li̱w. So nɔmɔ kɛ wä nɔ dɔŋ dee nɛy tɔ̱ dee kɛ mal reach out. Gua̱a̱mɔ kɛn na outbreak. So dee kɛ mi kin dee kɛ moc kɛ wal dee kɛ nyɔl dee kɛ can wä dee kɛ gɔw dee tɛm yɔal humanitarian access. Dee nɛy tɔ̱ dee kɛ luäk dee mɛ cɛ raan mɛ yɛ käw kɛ jɛn wäl mɔ ya luɛŋ ni pi̱w ni mɛ ya tum dɔŋ dee puɔ̱ny dee wäl mɔ dee jiɛn. Ɛ kɛl nɔnɔ min dɔŋ. Ɣöö di ɣöö nɛnɛ yani ca go̱r ɣöö dee kɛ jiɛn ɛn ram mi tekɛ mëëdan ni ko̱r kɔn kul ya lɛl te ko̱r. Lun dee na jiɛn thi̱n ciɛ ɣän United Nation kɛm ni ti kɔn lɛl kɛ dhɔran cɛ kɛ nhɔk nɛ wal. Kɛ tekɛ ti ŋuan lɔŋ dee research kɛn cikɛ gɔw gɔaa ni ciandu ɣöö ji̱n bi cieŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱p kiɛ bi rɔ lät kä la kup du gua̱thni kɔn ni cieŋ nuɔ̱ɔ̱r mëëdan. Kiɛ bi jiɛn rɛy dhɔran bi jiɛn mɛ ji̱n cap bi jiɛn bi wi̱i̱ mi dɔ̱ŋ. Kenya, Ethiopia, Uganda ɛnɔ. Ala wei bɛ tekɛ revolution mi di̱i̱t lɔŋ kä kɔn nuɔrä ɛn tämɛ. Min bum ni jɛn lɔŋ ko̱r bɛ buɔ̱m bɛ bɛy bɛ jäny ɛlɔŋ ɛlɔŋ. Bɛ tekɛ run kɛ di ko mi lar yɛ bɛ tekɛ run ɣöö di ɣöö nɛnɛ kɔn thil kɔn kuäär ɛn tämɛ ta̱n rɔyɛ. Thil kɔn kuäär mi lun ɣöö mi rul nuɔrä. La ɣöö mi dee nuɔrä dee jakä ɣöö nɛnɛ ba tɔŋ ba ko̱r kulɛ tɛɛr kiɛ bi a ɣöö danɛ ci nuɔrä diaal wä thi̱n ɛlɔŋ. Bɛ lun ɣöö ba rul ba käp di. Thaban Riek Machar thilɛ program mɛ ba̱ny piny. Ram nan la kuäär ram mi la ba̱ny duɔr piny bɛ wee mi ŋän mɛ li̱w. This is what you guys you do. Kä mɛ tekɛ riɛk mɛ jɛn dee jɛn lɛ. So tɔ̱tɔ̱ kakä ba̱ny piny Riek Machar. This is a big problem. So nɔmɔ mi kuɛl guiy mi nan ɛ resistant, resistant di nan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy dhɔran. Ɛ resistant kä plan kä mi a kuäär wun mi a käp. Kä a moc kɛ riɛk. Mana lunɔ yɛn dial kulu yɛ raan bɛ la kuäär kɛ lunɔ kɛ section dun tiath thin nɔ kɛ thuk duël wun. Min ku ko̱r jak kä wä kuël buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ duŋ su duëlɛ. So wa wä lɛl wee te kuäär mi wa wä ben nhial ma wi̱i̱ nuɔrɛ wä tekɛ understanding mi wa wä lɛl ɛ kɛn. Wee te kuäär mi wä ben nhial mi dan yɛ kɔn ruac kɛ wä kuäär mi te di kuäär nan go̱r kɔn kɛ South Sudan. Ɛ kuäär ŋu mi te jɛ. Ilɛ thuk duël ilɛ ŋu. Te kuɛn thin about kuäär. Kuäär nan go̱r kɛn täm mi nan dee kɔn kam raar rɛy ri kɛmɛ. Ɣöö ram mi te di. Tɔ̱tɔ̱ diaal kul yakɛ lat kɛn diaal. So lunɔ min banɛ ŋa̱c jɛn ɣöö nɛmɛ mi bi jäny. So ji̱n mi ji̱n cap mi ti kä Bentiu, ti kä Akobo, ti kä Central Nuer, ti kä Eastern Nuer. Mi ji̱n cap bi ŋa̱c ɣöö ko̱r mɛ bɛ jäny. Bɛ gua̱a̱th naŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä mi bi jäny kɛ jɛ ɣöö thilɛ kuäär. So nɔmɔ bi ŋa̱c ɛ nɔmɔ. So mi gua̱a̱th ma thin mi wul nɔ mi ci rɔ luäŋ. Ji̱n di rɔ woc gua̱a̱th ni kɔn rɛ̈t diaal kɔn kulu di yieen a thin. Jiɛn bi wä rɛ cieŋ gua̱a̱th mi nan mi lunɔ mi nan kɛ inadɛ. Kɛ gua̱a̱th kɔn tɛɛr kɛ na gua̱a̱th mi mɔ ni rɛ cieŋ mi thil caar thil ŋu. Te ni rɛy inadɛ thin mi a bo̱o̱n ji̱ dɔ̱ŋ bi kään bi kuoth ji̱ gaŋ. Lakin mi ɣöö bikɛ ben ni kɛ gua̱a̱th mi lunɔ mi thil caar cikɛ dee survive thin cäŋ te rɛ bol thin. So lunɔ bia rɔ tiɛ jɔk rɛy rɛ bia wä tëë wädi. Or mi lo̱w ni ɣöö di bi jiɛɛn bi wä guäth nan lundɛ mi law mi la refugees camp. Bi strategy mɔnɔ ba kulɛ wä ca̱r yal kä. Konɛ mɛ go̱o̱r lar mɛ di̱t lɔŋ. So nɔmɔ kɛl nan dee ti thin min dɔŋ diɛn. Ay ɣöö jɛn bumɛ lɔŋ. Tɛkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, tɛkɛ jiɛc mi di̱i̱t, tɛkɛ inadɛ. So ko̱o̱r thil kɛ kuäär kɛn dee kɛn tactic ni bɛ dee kɛn kɛ use gua̱thni diaal. So ɛn tämɛ mɛ ca tactic ni diaal kɔn in guɛyɛ ti kɔn tin guɛyɛ la tɛɛr kɛn ko̱r. Ca kɛ use ɛ kumɛ against IO. Ka IO mi use ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ use ni tactic piny min cɛ use ɛ guerrilla. Ca kuäär yɛn yɛn kɛn ba kuäär lony kɛ guerrilla wäk na thi̱n cay cay kɛ thi̱n la ko̱r. So nɔmɔ ya use kɛn mi yɔal conventional war. La ɣöö tɛkɛ ta̱thi̱n thi̱n te lunɔ ba trigger ɛ wec nan wëë ko̱r ɛn tämɛ. So mi lunɔ yani border diaal gua̱th kɔn ku mi lunɔ yɛ kumɛ. Tëë kɛ thi̱n gua̱th diaal kɔn kul benzin, lunɔ te bäk tɔ diaal tɔ. Mi wa kɔ target, I believe bikɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö yɛn ɛ wuɔc kɛ yɛ gua̱th ni kɔn der mathin. So tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn der läth thi̱n ɣöö wiaa rɛk, wiaa gään rɛk kɛ ciɛ correct tactic ram mi thil mac kɛ ɣöö buɔ̱mdu yɛ pa̱a̱r kɛ lunɔ kɛ buɔ̱mdiɛn. For example, mi lunɔ mi tekɛ Nasir kä ji̱n bä wa kɔn bakɔ yiëth walai, lunɔ bä rɛk käp. No, ciɛ jɛn ɛ kɛn ti dee lɛl nɛ kɛn, lakin ji̱n you cannot do this. Kɛ ɣöö ci bi win. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ dɛy, tekɛ ŋuk ji̱n ɔn dɔ̱ŋ thil i̱ dɛy. Gua̱a̱th nan dir win thi̱n, mi yɔal ambush. Yem nan la bäkɛ mi kualɛ pen ben. Nɔnɔ lunɔ mi yakä päth dup. Mi yakä mi ya dhal kɛn yakä päth, kä ya yiëth da duɔ̱p. Mi ya dhal kɛn, mana lunɔ biakä päl. Bikɛ wä rɛɛ biakä gueny. Ɛnɔ. Ɛ kɛn kɔn dee yɛn kɛ lɛl ɛn tɔ. Cu ɣöö bia yiëë bia ko̱r car ko̱ yɛn thilɛ dɛy. Go̱o̱r yɛn dɛy te ŋuan lɔŋ. Nɔnɔ kɛl min dɔŋ diɛn ɣöö yɛn mi yakä gua̱th diaal kɔn yɛ ti ya guiy yɛ kua ŋuan jɛ kɛ nyin kiɛn thi̱n kä border, yɛ border mɛ go̱o̱r kɛ kɛn lɔŋ. Border mɛ te ro̱l bunyɛ. Ma border mɛ derɛ gä. Border ma derɛ lɛ la operation bi lunɔ bɛ thil mi wäk kä kɛ, kä thil mi bä kɛ, mana lunɔ nɔnɔ bɛ kɛ weekend. Border duŋ Uganda mi ben derɛ gä. Gua̱th dee ni tin diaal kɔn kulu. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn immediate ko̱r ram mi te ni jɛn kɛ mut kä yiëë kɛ ram mi tekɛ mac. So ji̱n i̱ bi wee bi yiëëth kɛ jɛ rɛy kaal la ɣöö däk di bap ni ŋu tathir ma ben kä ji̱. So nɔmɔ jɛn kɛl nan in guɛy ɛn tämɛ min cap ti kɔn ji̱ duɔth tämɛ kä ji̱ IO. Ɛ ɣöö kɛn ba wä ga̱a̱n ni gua̱th ti kɔn in lunɔ tin jek nɛy ti ni jek ŋɔath thin kɛn. Ci ji̱ kumɛ ɛn tämɛ ci capkiɛn diaal yikɛ thuɔ̱k. Capkiɛn ɛ jɛn ɣöö mana lunɔ gua̱th diaal kɔn in jek kɛ ti jek kɛ la ɣöö tin mi̱th ji̱ IO thi̱n, mi̱th cap ji̱ IO thi̱n. Ɛn kɛn diaal guɛy a lueŋ ti. Mi wa ŋa̱c kɛn ɣöö ya jiɛɛn kɛ ya weekend kɛ ya mäckun la̱th piny. Mana kalas bɛ a, mana bi wee a dirɛ win kɛn den lunɔ ba na nyɔk cuɔl jɔw kɛn yem dan mi a rɛ käw kɛn ba na nyɔk cuɔl jɔw. So tɔ̱tɔ̱ lunɔ kɛn kɔn tin Tin lät dhɔran ɛlɔ̱ŋ. So mi nan in message nan dee wul so wen dee jiön kɔn raan ɛ yaŋ Kuɔth kä Nuɔrä. Raan ɛ yaŋ Kuɔth lun dee raan ɛ cäp in tämɛ lun dɔŋ lun nɛy ti ni bakä juuc dhɔr yɛ ni bakä thut nɔ. Cɛ dee tuɔɔn ɛ yɛ kɛn ɔ la ɣöö ŋut ɛ ji̱n lun min bum ni jɛn ɛ ɣöö yɛn bia rɔ go̱o̱r leader. Bia rɔ ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ kä ɣöö leader ɛ very important. No̱o̱ŋ ɛ legitimacy, no̱o̱ŋ ɣöö ba yɛ liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, no̱o̱ŋ ɣöö yɛn da̱rä bia tekɛ exam kä bia rɔ dun liŋ. Nɔmɔ ɛn jɛn nan in lun ɣöö min ci duɔth rɛy Nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. So nɛy diaal kɔn kulu, leader kɔn ya kɔ, nɛy diaal kɔn kulu ya rɔ diɛn silimu, nɛy diaal kɔn ya diɛn lɛl. Ala ɣöö mi te nak kɛ nizam, mi te hierarchy mi a lɛl leader jɛnɛn. La ɣöö nɔmɔ te diaal ku dee kɛ thia. Kä dee kɔn jak wä bä ɛn community kɔŋ ti kɔn tekä Junub Sudan ba na luɔth kɛn. Bikɛ tek wä Nuɔr amä tekɛ muɔk Nuɔr tɛnɛ, tɛnɛ, tɛnɛ. Kä ɛn dääk di̱t ɛmɛ bɛ thil. So nɔmɔ jɛn nan in guɛyɛ min dee rɔ lɛl. Fa kɔn report UN mɔnɛ guɛy ni jɛ nɛ kɔn kä kua observation mi di lɛl lɔŋ guath ni dial kɔn tin ca piu tɔn ni luɛŋ thin. Ca bi lan ɣöö yɛn ɛ cuɔr mäth kɛ pi̱w. Lakin ba lan ɣöö bia lar ɣöö mi tek nɛy ti duɔr tuɔɔk puɔ̱nydiɛn ba mi yɔl ɛ humanitarian agencies ba kɛ cɔl kɛ ɣöö ba kɛ allow ku bikɛ wäŋ wanɛ mɔ. Ba nɛy tɔn lun ba kɛ thɔm kɛ wal. And then lun dɔŋ dee pi̱ dee kɛ ɣöö nyɔl lueŋ bä dɔŋ kɛ tek te nyɔk kɛ lɛ thin ba bi pi̱w ba kɛ kulɛ. Bi bacteria nan te thin ya lɛ thin ba kulɛ ɣöö nyɔk wuɔyɛ kɛn. So nɔnɔ dee UN can do that. Tɔtɔ kɛn kɔn in dee lɛl. Wä thil gua̱a̱m ban wä thi̱n lun ɛ jɛn nɛɛl ɛ jɛn supply ni kä generation ɛ te na thi̱n ya na dap thi̱n. So thil wen la wä na thi̱n ba lɛl. Dɛw dɔŋ dɔŋ diɛn ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in tin tekä lun ɔ tin tekä kumɛ. Thaban ruac mɔ, I think, ɛn ruac mɔ, ɛ yɛn ti kɔn dee yɛn naŋ nhial. Kodi ko, a wala ja ciemɛ lun ɔ mɛ gɔaa kɛ kɔn. Ɛn ram mɛ ti kui̱m, ti kui̱m. Ko gua̱th diaal kɔn ti ko̱r thi̱n tämɛ lun ɔ kɛ wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. Mana mä kɛ wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱rä kä ko̱r ɛ duŋ mä lun ɛ IO lun ɛ ji̱ kumɛ kɛnɛ ji̱ IO. Ɛn ɛ cɛ pi̱w dee lɛ cop. Cɛ ma thɔrä te ya dɔŋ ya lath piny ɛ ji̱ UN ti tɔ̱ nyin kumɛ bä. Lun ɛ yakɛ dee lɛ wä nyɔk yɛn tɛm bɔrkɛ over 99 yakɛ tiɛth. Yan nine ma thɔrä te lun ɛ pal lɛ kɛ 99. Mana kɛ kuɔr. Which mean lun ɛ ro̱l kɛn liw dee ma ro̱l kɛn liw nɔ. Kɛn ya kul ya kɛ guär kɛ dee babat. So tɔ̱tɔ̱ lun ɛ ci kɛ gɔw. Ɛŋu nɔ mana ram mɔ ram mi lɛl ni yek ɛnɔ. Ram mi ŋäcɛ ɣöö nɛnɛ la ɣöö ko̱r mɛ yɛy bi win lakin guiy jɛ ɣöö mɛ yɛ ma thɔrä tiath. Ti ram mi wu ben cɛ bi bɛ maath. Mana lun ɛ ba wä jiɛc ɛ duŋ pi̱i̱nɛ. So nɔnɔ weapon ɛ ko̱r bäraw. Nɔmɔ jɛ lɛl yɛ kɛn nɛ. Thɔl lun nɔmɔ jɛ nan in min ba bɛ lat. Ɣöö report UN banɛ yɛ guic ba follow, ba nɛ kɔn ba jol lun ɔ gua̱th kɔn mäth kɛ thi̱n, pi̱w yikɛ tek riɛk. So lun ɔ bi na pay attention kɛ ta̱a̱ nan ba lɛl yɛ. Lun ɔ ɛn ɔ bä kä Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä diaspora. Bi na lät ɔ tekɛ ta̱a̱ thi̱n te kamɛ kɔlɔ lun ɔ la lath kɛ pi̱i̱n. Dee kä kɔɔpä dee kä no̱ŋ nɛy tin dee kä yuɔr pi̱i̱n den dee pi̱i̱ dee kä neutralize. Kɛ la ɣöö mi jɔm mi pi̱i̱ bikɛ moc mathin wäl yɛn mathin. Den lun ɔ bi pi̱t kɔn yɛn wi̱i̱ kɛ jɔm puul bɛ lun ɔ bikɛ gɔw. Bikɛ näär bikɛ gɔw. Tɔ̱ kɛ kɛn kɔn denɛ lät thin tɔ. Fa lun ɔ nɔmɔ jɛn nan in dee lat kɛn ɣöö kɔn. Min guɛyɛ revitalize peace agreement mɛ, mi nan in denɛ lat thin. Ɛ ɣöö kɔn banɛ lat ɣöö nɛnɛ jɛn bɛ la inclusive. Köpɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ya rɔ̱diɛn liŋ tekɛ thakiɛn dɔ̱ŋ wan te ŋu. Bikɛ jiɛn dɔ̱ŋ ba rɔ̱diɛn wä liŋ wanɛ mi. Wa rɔ̱ liŋ lun ɔ bikɛ te kuɔr ba wä no̱ŋ nhial. Okay? Juri kɔn tämɛ te rɛy ko̱r tämɛ. Ca ala ko̱r nan go̱o̱r ram bi rɔ moc ni kɛ kakɛ. Ram lun ɔ bi te rɛy gua̱a̱k ko̱r la ko̱r la kuɔr a yo. Bi la ram mi lun ɔ mi mɔ askiri ram mi te ni kɛ kakɛ mi mɔ civilian mi ruac ni jɛ lɔr baŋ yɛ tam ruac kɛ TV. Go̱r kuäär yɛ ta̱a̱ te Gäräŋ William Nyuɔ̱ɔ̱n lun ɔ bi wä ruac na ti piny. Ti kɛ yi kak ni kula bi ruac kɛ jiec ko jiec ni te ŋuan lɔŋ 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 te nuɛn rɛydiɛn täŋ. Te thil direction. So nɔmɔ jɛn la riɛk min di̱n jɛn lɔŋ. Fa lun ɔ nɔmɔ jɛn nan in dee cuɔ̱ŋ thi̱n nɔ. Ɛn kuanɛ share nɛmɛ ɛ message.